ya. Ndak urang Tanjung barulah barulah pulau. Ndak urang Tanjung barulah barulah pulau. Ingen komelan seenan masa naguswa hingga hari ambung. Ingen komelan seenan masa dicapi nomor nan jatuh. Iyo bermula asmara subuh ado angko 27 angko nanamwa tolong ditutur. Ini diangke nomor diangke apa goda nomor ini didape. Muka Medan Gadeluku ada 82 nomor tabaco 82 nomor nanti bom alun ado kurang banyo alun ado kurang nan suko. Cintailah perdamaian, jauhilah permusuhan. 49 tolong tandakan 49 nomornya kawan. Ibu muda karo baro dari Padang ke Sawalunto, Malang Bana Minang Bojo Minitu aja Balego. 23 nomor tabaco 23 nomor tabau. Jadi angke nomor diangke hati-hati manyure. Selikur dua Angkat tangannya di atas. Oke, tolong cek. Ini